Atanoh he tari 3 February kô 2023 châta, atanoh he CCM pakhypi ryureina hneipa châta, he daihti liata ryureina liata hlao leipa member na zy châta one day volleyball tournament pachhuahpanohpa châta, atahmâ he volleyball a khai awpa ta cha field su liata y ngâ hai pi ta, atahmâ he eima daihti pathaona awpa ta thlahchhâna hnei ngâ haipa châ. He khai tawhna heta volleyball a khai pathao awpa vaw châ. He atanoh he CCM KTP zy ta ryureipa na, leipa na châta, thyutliapa na châta one day volleyball pachhuahpanoh ei ta. Ama he liata tao vei na khâpa branch ma ama châ ma, atanoh ma khai ma tahpa vaw hria hri châ sala. Nâma khâpa branch tawhta vy ma nama châ? Leisai branch. Leisai châ chi ta, Leisai tawhta pakhazy a khy thei chi? 23. 23 châta, atanoh he volleyball team khazy ta lâta nama pua? Chanô team kha nata chapaw team kha. Chanô team kha nata chapaw team kha tlai vaw pua ei ta, tlô chei ngei awpa nama pangiasa ma? Keima la pangiasa pi. Kheihawhpa na khih nama ngia ro cha? Cha hawhta eima ngia ro la hlei ra vei. Cha khiahta la pha kawpa ta, KTP palôh phaohpa ta, palyupalihna hawhta pachâpa ta, khaipa ta, tlô chei ngei awpa ta khokheina sâ chai vei ma cha hla. He lâta ama viasana he, vaw palâ pai sala kheihta, nama miah chho thei ma? He he Beikhahmô châta, Leisai KTP member pu lei. Leisai KTP member pu lei châta, tawhta la he lâta he ma miah chho thei tlyma? KC Beikhai. KC Beikhai châta, Leisai KTP member pu lei ta. Executive lei ngâ va châ. Atanoh ryureina liana hlao ma? Hlao va na. He lâta va he Leisai KTP liata executive member châta, he lâta va na active member ama châ tahpa pangiasa. He, ei kiapai liata he laisana nata sakliana vaw y ta, ama he khâpa branch tawhta vy ma miah vaw chho thei sala. Leisai tawhta vy pai ma châ. Ama he Leisai pu lei châ ei ta, chanô pakhazy, chapaw pakhazy a vy chi? Chanô 9, chapaw 13. Atanoh he chanô team kha nata chapaw team kha volleyball nama pua ta ta. Nama tlô thei ta nama pangiasa ma? Tlô chei ngei awpa ta khokheina sâ chaipa cha hla pi ta, he pakhypi chhao pha kawpa ta sapa nata thlahpa lâ thokheina hneipa ta nama hmâ chô awpa ta khokheina sâ chaipa eima châ hla. Bye bye. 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 Tahmâ he, khâpa branch ma ama châ ma he liata KTP pa na he ama vaw hria hri pi ta, ama moh nata ama branch miah vaw chho châ sala. Eima cha PCB chata, Kocho East Branch tawhta. Kocho East tawhta a vypa châ thei lei, atahmâ he Kocho East nama châ ta. Purana ta châ ta, Kocho East tawhta pakhazy nama khy? 32. 32, tanoh volleyball khai awpa ta, chanô ta chapaw team kha vei vei nama pua? Pahno na, chanô la y lei pi ta, a tlâ lei vei ta, ki lei pi ta, chapaw na lam chabai tei pi ni sa. Chanô na nama ki lei chô chabai la nama tlô hla ta pi ngia sa, Kocho cha volleyball thai kaw ei ta, tlô chei ngia ta kha khei na cha hla pi ta hlei khazy nama paru? Ei kha. Hla chhao pha kawpa ta, hro kawpa ta paru ta kha khei nama cha hla. Ama he kiapâh liata KTP member pakha tah ta no he âmo nata khâpa branch ma châ ma tahpa kha miah vaw chhopa pa châ sala. Kei he L Hamo châ ta, Phura KTP branch ta. Phura KTP member châ ta, KTP liata châna hnei ma? Executive member lia. KTP Phura CCM branch liata executive member châ ta, pakhazy Phura tawhta khy thei chi? Pahra 17 ma kha present tha. Hlapy ta nama, hla nama paru thei ma? Hlapy eima khy hra. Hlei khazy nama paru? Ei no. Hlei no hnei ta, atanoh chhao volleyball chanô ta chapaw ta nama pua ma? Chanô chapaw pua hra. Tanoh volleyball liata tlô chei ngia ta kha khei na cha hla pi ta, chatawhta la, hla paru ti ta chhao pha kawpa ta parupa ta, KTP maluh a vaw hlôpa zydua, sapa ta thlahpa la ta thôhkheina châta châ thei chei ngia awpa ta nama hla paru awpa liata chhao kha khei nama cha hla, chatawhta la, tahmâ ta video he pachâ nôtlia tahpa kha nama vaw subscribe chô awpa ta eima châ haw, he tawhna heta, he video he vaw papua pi ta nama vaw subscribe chô awpa ta eima châ vaw hawpa. He kiapâh liata he KCP na vaw tah ei ta. Âmo he khâpa khih ma ma châ, khâpa vaih ma ma châ vaw hri za sa ma mo nata. Ama vaih kha miah vaw chho e. Kei nô na nama? Sonia Ray, he Lorrainville vaih vei châ. Tanoh khai vei nama kaw ma? Nama branch KTP nama khai ma ma? Tlô nama châ ma nama vaih ma? Châ khiahta la he liata vei kô sai do he nama he miah vaw chho ru tua. Elijah. Elijah, chatawhta la, na kha, vei kô hro kha vei teh. Châ khiah, na nama he kei nô? Keima Khaizi. Khaizi châ ta, CCM pu le. Kei nô na nama he? Sarah. Sarah châ ta, tanoh dawh khazy ta nama kaw thô he khai ma awpa ta. Nama khyn ta rei ma? Daihti châ ngâ taihta vaw y vâ. KTP na hmotaopa zy tha pathyu ta, support lymâ awpa ta, châ haw pi ta. Zai hnia zan ma vaw pakhy ma? Ta za chô vaw pakhy heih vâ. Ama he Lorrainville KTP na, chi sasia kawpa châ ei ta. Tawhta la he la ta hi ma hu ma. Hu la hei la ta. Kha nama miah vaw chho ta teh. Pahnei lei la. Kha nama kha châ? Marilyn châ ta, na Lorrainville pu lymâ châ? Na khâ khih va? Saikao khu la Saikao vaih pi la ta vâ châ teh. KTP member liana y ma ma? Na he KTP member châ ta hla na paru ma? Hla paru a. Atanoh daihti châ ngâ taihta maniah hmâ la awpa ta, chahrua hmeiseih pi ta. Ei kha camera bye bye sim si dua ta e. One, two, three, kha bye bye tu. He tahmâ he, CCM KTP member na hry liata vaw y pi ta. Ama he ama mo nata khâpa branch ma ma châ tahpa kha, pakha pakha ta vaw hry sala, hry na hlei lei ta. Ama mo ta khâpa branch ma nama châ tahpa kha, mi vaw chho lymâ vei chia sala. Eimo cha Mezili châ ta, CCM KTP New Colony Siaha. New Colony Siaha châ ta. Cindy Luinao, New Colony Branch. New Colony Branch CCM pu lei châ ta, member pakhazy nama zu? 38. Tahmâ pakhypi liata cha tlô pha pu ma châ ta pangiasa ta, ama he New Colony CCM na châ ei ta, tawhta la he liata kiapâh liata hi nama hu ma? Ana. Châ ta New Colony pu lei. Same KTP branch Saikao. Saikao vaih pi la ta vâ. Ama he Saikao vaih pi la ta vâ châ ei ta. Tawhta la he liata. Ida. Saikao vaih pi pu lei. Volleyball nama khai ma ta na. Team khazie ta nama pua? Team thôh. Team kha, chapaw team kha nata chanô team kha kha cha. Khai ma vei chi ta. Ta via nama khai ti chôta, pha kawpa ta, thyutliapa palôh phaoh ta, khai awpa ta, khokheina cha hlâ pi ta, tlôchei ngei awpa ta chhao khokheina eima cha hlâ. He la ama mo nata a branch vaw hria hri pi ta, he la ta kâ chai ta tahpa he ama mo nata ama branch bâ chho pâ sala. Eimo cha Ingia chata New Colony. New Colony CCM KTP pyly chata, hla nama pary ma? Aw, eima pary. Khazie hla nama hnei? Hla eino hnei ta, pha kawpa ta pary awpa ta khokheina cha hlâ ta tawhta la he liata, kiapai liata, he ama mo nata, khâpa branch tawh ma vy tahpa kha ba miah chho pâ hei sala. Eimo cha Sharon Priscilla chata Saikao. Sharon Priscilla Saikao chata no kha, zâhnia, zâ ta solo pa thai kawpa kha chata, no he zâ hro chhao hla miah sa pa hei pa ta vaw hnabeiseih sila, no he Saikao CCM branch tawhta chata, tawhta la kiapai liata vy ma hu ma? Byhnâ-zy chata, khâpa branch? Saikao pyly chata, zâhnia zâ hla nama pary ta ta. Nama pary khao ma? Khazoh nâ my hla hnei hei ta, chatawhta la, he video nazy he, pachâ notlia, channel liata vaw subscribe khai cha nama vaw moh chô awpa ta cha hawhpa pi ta, chatawhta la, he pakhypi he, a pha kawpa ta nata, seven ta khâ la thokheina hneipa ta, hmâ chô awpa ta khokheina eima cha hlâ. Tahpa na satliana he, ama mo nata khâpa branch tawh ma ma vy tahpa vaw hria hri sala kheihta nama mo cha aw. Kei he Jorima chata, Siaha, CCM El Shaddai tawhta ei vy. Ama he CCM El Shaddai Siaha va chai ta, atanoh he volleyball nama khai ma ma? Ma khai ha aw. Nama tlô ma nama thi? Ei tlô khao pi keima la. Vâduana vaw tyh ta, chanôna la khai ma vei ta ta. Chanôna khai ma vei aw. Chanôna chapawna, vâduana vaw tyh hra la, chanôna tlôchei ngei awpa ta khokheina eima cha hlâ. Tawhta la he liata kiapai liata pa he ama, ba miah chho pâ sa khâpa branch tawh ma vy ma? El Shaddai tawhta Zu pyly châ hra ta kei Joseph K. Beiphana zawzy thei. El Shaddai tawh chata, volleyball na khai hra ta? Aw, khai hra. Vâduana vaw tyh pyly ta, pakhazie El Shaddai tawhta zu chi? Zai hia tlô paki no ta zu pa kha la, pahrawh 17 châ pi ta, tanoh la tlô chi awpa he pano pathôh hra chhao ei ta na, ama zydua sy na pakha hra chhao ma ta. Hla ei khazie nama hnei aw? Ei thôh. Hla ei thôh hnei ta, pha kawpa ta pary awpa ta khokheina eima cha hlâ. Laihsa Esther Hlychho eima pahno khai vaw ta no he Mara gospel artist pha kawpa chata, zâ kô lâ liana khata album chhao vaw papua pi ta, tanoh he CCM KTP pakhypi liata, ano he vaw hlao thei hra ta, tahmâ ano he khâpa branch tawh ma châ nata, ama kha ba miah chho pâ sala. Phura branch tawhta, Phura branch tawhta hla pary hra ta, zydei kha kei cha missionary châ nai ta branch via ei hra via va rei aw hnei hlei lei ta, ama zydua cha ei tlai châ ta cha chu, zydei kha ta cha, ta za he Phura KTP zy, hla pary awpa châ ei ta, ama dai ku lei vâta ei bao hra ei ta va khai. No he CCM ta missionary ma hneipa laihsa sia kawpa chata, hla sana, hla solo na hnei ma? Hnei na. Daihti ripohpazy ei khiahta la, hla solo na zy chhao miah hneipa chei ngei awpa ta hnabeiseih sila, atahmâ pakhypi liata, seven ta khâpa liata, thokheina hnei chei ngei awpa ta khokheina sa chai vei ma cha hlâ. Khâpa branch ma ma châ ma ta, ama mo kha ba miah vaw chho pa châ sala. He le, he tawhta ma thao e. A khai chi pa na châ chô cha khiahta la. Khâpa branch tawh ma ma khai tahpa kha miah vaw chho pâ sa, ama mo nata, ama mo kha ba miah chho tua chai sala. Phura branch châ pi ta, mo châ na ngô châ. Phura tawhta vaw khai ta, nama tlô ma ma? Nama tlô ma? Khâpa branch ta nama khai? Leisai nata vaw khai ta, vâduana vaw tyh ta, chapawna khai ma vei ta ta. Chapawna liata, tlôchei ngei awpa ta khokheina eima cha hlâ, chatawhta he liata via kaw mai pa he vaw hria hri hei sala, mo nata, khâpa branch tawhta vy ma châ? Phura branch tawhta vy ta, eimo cha Santi Hrasai châ. Phura he liata tahpa he, Phura branch na châ ei ta, hla nama paru ma rai ma? Paru ma pi. Hla ei khazia nama hnei? Hla no hnei pi ta, pahno nei, hla no. Hla ei no parupa hnei ta, volleyball liata tlô hra leipa o la, hla nama paru liata, pakhypi vaw hlaopa na zy, sapa nata thlahpa lâta thokheina châta ma chi ngei awpa ta khokheina nama hla paru awpa liata eima cha hlâ. He tanoh he, CCM KTP pakhypi liata vaw y pi ta, atanoh he chhituhpa na ryureina vaw hnei ta, cha chhôh ta, ryureina liata hlao leipa member na zy ta, one day volleyball a khaihna hnei ta, atahmâ he kei pai liata tahpa he khâpa branch ma ma châ ma, ama mo nata bâ miah vaw chho sala, he lâ tawhta ma thua. Nama mo nata khâpa branch tawhta vy ma châ tahpa kha. Eimo la Marini châ ta New Colony branch tawhta ei vaw hlao. New Colony tawhta châ ta, New Colony tawhta member pakha zy nama zu? 31. 31 châ ei ta, volleyball chanô nama khai ma ma? Khai ma pi. Khai ma leipa ei ta, tavia nama khai ti ta, tlô chi ngei awpa ta khokheina eima cha hlâ tawhta liata via kaw vy vy hi, ama vaw hry hripa sala, nama mo nata, nama branch mo kha na vaw reipa pa châ sala. Eimo cha Marazo châ ta, New Colony branch tawhta zu vei cha. New Colony branch pu lei châ ta he lâ ta phe za. Eimo cha Benoni châ ta, New Colony branch tawhta zu vei. He liata tahpa he, New Colony CCM KTP laihsana châ ei ta, tavia ma khai ti ta khokheina sa chaipa hlâ pi ta, hla ei khazia parupa nama hnei? Ei no. Hla ei no paru hnei ta, nama paru ti ta chhao pha kawpa ta paru ta, sapa nata thlahpa lâta thokheina, pakhypi a vaw hlaopa zy châ ta, ma thei nawpa ta khokheina sa chaipa cha hlâ pi ta, he pakhypi he a thao tawhta châ ngâ taihta, thapha kawpa ta ma awpa ta khokheina eima cha hlâ. Tahmâ ta za chabai a kha, Randy lâta, volleyball liata, dropper khana sar châ ta, tahmâ ta nota, pheisaih, kô 15 no châ nai ta. Nai ha, he su liata, mania ta no. Jaipur liata office châ ta, ama staff zy lâta, pasai kawpa ta, mania pahmai ta, ama châ ta, chiba la kha, eima châ lei awpa ta, eima ngiana zy, eima phi chakhu lei awpa ta, eima pahnosa. Atanoh ta lymâ cha, eima reih khiahta cha pahno haw ei chi ta, nama daihti ta kha nama pahno châ ta, atanoh ta lymâ cha, a pha ngâsâna ta kha nama pathipalôhru liata kha nama pahno haw châ sala. A tlô lei chô ta lymâ tao palyu aw. Cha tu ta pha va y ma khizaw liata.